S'aimer soi-même est le début d'une histoire d'amour qui durera toute une vie. La beauté est dans les yeux de celui qui regarde. Il y a des gens que je ne reconnais plus, tellement j'ai changé. Le seul moyen de se délivrer d'une tentation, c'est d'y céder. Résistez, et votre âme se rend malade à force de languir de ce qu'elle s'interdit. N'aimez jamais quelqu'un qui vous traite comme si vous étiez ordinaire. Les femmes sont faites pour être aimées, pas pour être comprises. Vous n'aimez pas quelqu'un pour son apparence, ou ses vêtements, ou sa belle voiture, mais parce qu'il chante une chanson que vous seul pouvez entendre. La musique met l'âme en harmonie avec tout ce qui existe. J'adore les plaisirs tout simples. Ils constituent le dernier refuge des êtres complexes. Aujourd'hui, la plupart des gens se consument dont je ne sais quelle sagesse terre à terre et découvrent, quand il n'en est plus temps, que les folies sont les seules choses qu'on ne regrette jamais. Se rebeller est juste. Désobéir est un devoir. Agir est nécessaire. Dire du mal des autres est une façon malhonnête de se flatter. Il est des moments où il faut choisir entre vivre sa propre vie pleinement, entièrement, complètement, ou traîner l'existence dégradante, creuse et fausse, que le monde, dans son hypocrisie, nous impose. Vivre est ce qu'il y a de plus beau au monde. La plupart des gens existent, c'est tout. On a conscience avant, on prend conscience après. L'expérience est le nom que chacun donne à ses erreurs. Autant viser la lune, car même en cas d'échec, on finit dans les étoiles. C'est l'incertitude qui nous charme. Tout devient merveilleux dans la brume. La sagesse, c'est d'avoir des rêves suffisamment grands pour ne pas les perdre de vue lorsqu'on les poursuit. Aujourd'hui, les gens savent le prix de tout et ne connaissent la valeur de rien. Pardonne toujours à tes ennemis. Il n'est rien qui puisse les contrarier autant. La vie est un mauvais quart d'heure composé de moments délicieux. Les enfants commencent par aimer leurs parents. Devenus grands, ils les jugent. Quelquefois, ils leur pardonnent. Nous sommes tous dans le caniveau, mais certains d'entre nous regardent les étoiles. Je n'exige pas trop. Mais je demande le meilleur. Effacer le passé, on le peut toujours. C'est une affaire de regret,
de désaveu, d'oubli. Mais on n'évite pas l'avenir.